Phung kaham, tabuk phungni 7ta baji tongo, tabuk se bwsao ang kwchang hwnkhe ba. Tini khe siyari kwrwi, siyari kom, satung kisa phano naikha. Hwnkhe tabuk kam khaigwna, phungni samung khaigwna. Twi rok hokgwna, mai rok hokgwna, hwnkhe norok nai tongdi, tini ang tam, ani chwraini weight bwswk, koi kg wngkha, koi mas wngkha, kaisa phuru bini weight bwswk ang joto sanai, nai tongdi joya khlaini. Hwnkhe tabuk manwi rok huwi twi rok hogwi mai rok boksa ribaikha, nok rok phai ribaikha, tabuk khai cha kisa nungna hani cha boksajak. Hwnkhe cha nungna, cha nungna hai khe teisa norok bai malai anw. Tabuk khai cha nungna hani cha ready khai tongkho chwng khorokthomni bagwi. Tini sarikni bagwi khe kokborok songnani go sojna bubar rok riwi thaipung ganthi rok khainai. Hoi thamwi khe miya khakmani khe. Thaipla. Sabo sabo thaipung ganthi rok thongjak sabaidi. Thaipung o kaisa ri khengan bwla bo. Ha? Kaisa ri khengan bwla. Isi thokya bisi kai. Hwnkhe ang tabuk e video swnamma khe, salsa por se swnamo ang, je ekta video swnamkha khe tei somoi se maya edit khaina rok. Hwnkhe haino kam pailiya mang, kam pailiya mang edit khaina somoi se maya. Hwnkhe kaisa video salsa ek dino khaio, tei kaisa video tei dino khaio, atwi khaimang se kisa kisa khai se ma khaio ang. Hwnkhe o puilani video swnammani, salsani pore ang tabuk tei kaisa video swnam tong ta. Obo somoi se maya khe yang chwrai thujak bini gana rogwi tongkha ta. Hwnkhe ani chwrai achai phuru khe 2.7 wngkha ta, mane 2 kg 700 gram achai phuru o. Hwnkhe tabuk khe bini weight wngkha 6 kg wngkha. Tabuk khe 3 mas 11 din wngkha bo. Hwnkhe o achai phuru o, 25 tarik o bini polio kaisa tongmani, hwnkhe kuchugwi tong, kisa misa kuchugwi tong khe ba riliya, February maso risinai. Bini puila o kaisa rikha, 2 mas phuru kaisa rikha, hwnkhe tabuk tei kaisa rang tongmani, abo khai tabuk kuchugwi tong, kisa kisa kongra bo tongo, hwnkhe ba riliya ta. Hwnkhe ang polio rinai no sahoka, hwnkhe sama bo sahoka je February maso ridi, tabuk ta risidi, haphai rok kuchugwi rok tong, hwnkhe rimani chaya bwla, tei rok chaya hwnkhe ba riliya ta chwngbo, hwnkhe February maso risinai ta aphuru o. Hwnkhe aswkno ta tini video kisa kisa se ma khai ang, tei kaisa video o buphuru jani ma khainai saimanya, tei kaisa video o ma norok bai, hwnkhe tini video aswk jora nang sinai.